Om Swastiastu. Rahajeng sore para pemirsa. Ring rahina puniki malih kacunduk sareng pranda, jagi maosang indik badikan upakara-upakara. Ring rahina puniki, mugi-mugi para umat Dharma sane nyarengin nguratiang pamargin upakara-upakara sane pidartayang pranda, pada rahajeng rahayu, sida ngamangguhang labda karya lan sidaning don paripurna. Ring galah puniki, ya, pranda nganggen murda, yanika, inggih punika, ya, banten Laba Sai. Utawi sesayut Laba Sai. Punika anggen pranda murda ring pagendu wirasa ring sorene puniki. Santukan napi mawinan pranda ngambil topik, yaitu sesayut Laba Sai ini, karena banyak para pemirsa yang bergelut di bidang usaha, selain daripada odalan-odalan yang fokusnya adalah kegunaannya di pengusaha-pengusaha, baik kecil maupun yang besar. Apalagi yang besar itu diusahakan mempergunakan banten Laba Sai. Dari istilah Laba Sai puniki, sudah barang tentu laba nika adalah keuntungan. Pangrauh, penghasilan, pikolih-pikolih sane mapupul nika laba. Yen baosan indik pamargi laba, laba sai, nah, bukan, jangan dipisah. Kalau laba itu kekayaan. Ya. Kalau di Bali istilah laba itu adalah padruen. Nah, padruen kerajaan, padruen karya, padruen apa? Kepemilikan kalau di Bali. Kalau laba sai itu agar mendatangkan penghasilan. Nah, itu berarti mendatangkan penghasilan. Inilah perlu pranda sampaikan karena memilih topik yang sederhana sekali, yang bermanfaat bagi semua umat kita yang bergelut di bidang usaha. Sehingga hari-hari tertentu kita mempergunakan banten ini. Pada odalan Rabu Sedana itu ada rerainan-rerainan jinah, itu pada Soma Rebek yang bergelut di bidang upakara, di bidang usaha. Soma Rebek itu perlu kita melakukan upacara ini, mempergunakan ini. Dan di taksu pun perlu sewaktu-waktu. Kalau di odalan, kalau pada saat piodalan itu perlu juga ditambah dengan banten laba sai. Inilah perlu kita bersama-sama memperhatikan fungsi dan makna daripada banten-banten yang kita buat. Pang ten mubasir, ten uning suksmanipun. Ikilah perlu maknanya apa. Pang ten sekadi istilahnya bisa ngae gen, nganggen ten bisa. Ya. Menggunakan, bisa bikin, bisa menggunakan di mana patutnya kita mempergunakan banten ini. Begitu juga banten-banten yang lain. Ya. Kapan mempergunakan suci, kapan mempergunakan pejati, yang pejati yang bagaimana, Inilah umat kita sedharma perlu memahami, memilah-milah agar tepat dengan apa yang kita harapkan, sesuai dengan tujuan kita beryadnya. Kalau sekarang ini, banten laba sai ini persis sesuduknya, tepatnya dipergunakan pada pelangkiran pengusaha, pelangkir-pelangkiran di perdagangan, di kamar-kamar bagian usaha. Inilah perlu kita sampaikan agar betul-betul dapat hasil. Inilah kita berjualan, kita usaha, perlu namanya mendapatkan laba. Laba bahasa Indonesia, labanya itu bahasa Bali, laba sai bahasa Bali itu. Kalau bahasa Indonesia, laba datang sehari-hari. Ya, laba mendapatkan suatu keuntungan. Inilah banten, adapun juga namanya banten laba sai. Ya. Ini sangat menukik sekali kepada pengusaha saja. Ya. Pengusaha termasuk dagang-dagang, perdagangan, termasuk juga yang bergelut di bidang makarya upakara. Ngadol banten, ya. Itu. Ada istilahnya acara-acara apa lagi yang menyangkut masalah bisnis, di samping juga beryadnya dibarengi dengan bisnis juga. Inilah ada bantennya, agar betul-betul istilahnya mengalir. Datang kita berjualan, datang pembeli, kita banyak barang yang laku, banyak laba yang kita terima. Oke. Tapi kalau bergelut di bidang yadnya, tidak harga pasti tidak ada. Harga di bidang yadnya itu ada sosial yang lebih menonjol. Sosialnya yang lebih menonjol di bidang yadnya. Tidak boleh saklek, harus sekian bayar, harus sekian bayar, tidak boleh saklek begitu. Sesuaikan dengan anggaran yang mereka miliki. Cenik nak ngelah pang nyidang mayadnya, gedé nak ngelah pang nyidang taler mayadnya, napi malih sampun meliah lebihan arta brana, patut yang kasih yang utama sesuai dengan tuntunan yadnya yang ada. Kalau yang tidak mampu, sesuaikan dengan kemampuan-kemampuan yang dia miliki. Kalau memang orang mampu, sesuaikan dengan sastra yang ada. Itu pilih salah satunya. Ya. Mari kita bersama-sama dulu melihat bagaimana bentuk banten laba sai atau sesayut laba sai ini. Tadi sekilas pranda singgung masalah kegunaannya. Kapan mempergunakan nanti, sebentar setelah wayang ini. Pertama-tama, kita mempergunakan kulit sayut, alasnya harus kulit sayut, ya. Kulit sayut. Karena disebut dengan sesayut laba sai. Nah, terdiri dari pertama kita nasi gibung, nasi gibungan. Ya. Nasi gibungan, ya. Jumlahnya empat. Empat, ya. Empat nasi gibungan nasi putih. Nasi gibungan nasi putih. Di atasnya ditancapkan, ya, bunga, bunga alang-alang, ya. Nah, bunga alang-alang, ini kurang lagi satu ya. Maafkan, ini kurang lagi satu, sementaranya empat. Dan diisi dengan kuangen dulu. Ya, kuangen. Mesadah di nasi gibungan. Nah, taruh di atasnya saja, tidak ditancapkan. Ya. Ya, bisa ditancapkan ya. Nah, baru sekarang diisi dengan raka-rakanya di depan. Raka-rakanya di depan. Sebagaimana biasa, ya. Raka jajannya itu harus utuh ya. Jajan yang utuh, ya, utuh. Tidak dipecah dia, ya. Kojong rangkadan, ya. Berisi ulam bawang. Nah, ikannya bawang, bawang mentah, bawang mentah, bawang mentah. Dan diisi penyeneng, penyeneng. Dan sampian nagasari. Ya. Pesucian, payasan, baru diisi satu tanding canang, canang sari. Ini berarti asal sudah berisi canang sari, berarti banten itu sudah selesai, sudah siap untuk diaturkan. Inilah. Kenapa kok ikannya itu bawang, bawang merah yang masih mentah? Itu membawa pengaruh gaib untuk menarik, ya, untuk menarik auranya, untuk menarik para peminat, nah, yang supaya dekat. Nah, para menarik nasabah, nasabah warung atau nasabah usaha, nasabah bank-bank dan lainnya situ. Ini ya perlu kita membuat satu banten yang disebut dengan banten labasai. Dan ini dipergunakan setiap hari, baik untuk, apa namanya, berdoa di bidang usaha itu sendiri. Kalau usahanya jual mobil pada hari Kuningan, itu ditambah dengan banten ini. Termasuk juga kita yang tidak memiliki usaha. Karena usaha itu banyak. Semua orang itu mempunyai usaha. Usahanya yang di rumah, ada istilahnya membeli isi dapur, juga usaha itu. Usaha juga untuk aktivitas di bidang industri kecil-kecilan juga. Semua ini kan diwajibkan. Diwajibkan untuk membuat suatu banten yang dipergunakan pada hari-hari tertentu. Rahina rambut sedana, pada hari rambut sedana diusahakan ditambah dengan banten ini. Odalan rambut sedana, Buda Cemang Klau, diusahakan. Apalagi pada saat-saat kita piodalan. Saat piodalan juga cukup baik untuk menambah banten ini. Ya, cukup baik sekali. Inilah perlu kita perhatikan bersama. Banten yang mendatangkan kebahagiaan, kesempurnaan dalam keluarga, dalam usaha, dalam aktivitas kita. supaya kita mendapatkan, ya, mendapatkan aura lebih baik, usaha lebih maju, sehingga saat-saat tertentu yang kita pilih, hari Galungan, Pagerwesi, Buda Kliwon Paang, apalagi pada saat Purnama Tilem. Bagi yang usaha itu diusahakan untuk membuat banten. Inilah kita perhatikan bersama. Kita haturkan kepada Hyang Widi yang membidangi beliau, yang bermanifestasi beliau pada bidang usaha, agar beliau memperkenankan, memberikan restu untuk mendapatkan penghasilan yang lebih. Ada banten yang disebut dengan Laba Sai. Banten Laba Sai ini sangat bermanfaat sekali, berguna sekali di dalam melaksanakan upacara ini. Diusahakan dengan jenis-jenis air, jenis-jenis tirta yang diperlukan pada saat itu, sehingga banten kesucian ini dengan ketulusan hati pasti bermakna dengan baik. Nanti kalau sudah sedang marah, nanti jangan. Sampunang kada sedang duka, pedih. Sampunang ngatur banten ini, ini riskan sekali. Sangat riskan kalau kita dalam keadaan tidak nyaman, tidak tenang. Jangan sekali membuat banten ini. Ini tengetnya banten ini. Kita betul-betul arti yang jernih. Betul-betul memang plong lah istilahnya kita akan mengaturkan banten. Jangan habis bertengkar, bertengkar dengan keluarga atau bertengkar dengan nasabah, kita langsung mengaturkan banten ini, jangan, jangan. Malahan negatif akan keluarnya. Ya, inilah perlu jaga disiplin kita beryadnya. Ini sangat mendapat perhatian pada kita sendiri. Ya. Kalau sudah marah, siapa yang datang? Siapa akan dekat kalau sudah kondisi sedang marah? Apalagi menghadap Ida Sang Hyang Widhi Wasa marah itu sudah tanda silang untuk penghasilan kita. Inilah perlu sepintas Pranda sampaikan bagi rekan-rekan, bagi umat sedharma yang terjun di bidang usaha, baik usaha yang apa pun, pada hari-hari tertentu kita diusahakan mohon membuat, dihaturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar mendapatkan bimbingan lebih lanjut dan restu dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa dapat berhasil dengan baik. Itulah sekilas penjelas Pranda. Mugi-mugi ada manfaatnya bagi umat sedharma. Malih jebos, lagi sebentar lagi kita akan bisa interaktif. Mungkin tidak jelas, nanti sebentar ada waktu untuk menanyakan kepada Pranda lebih jelas kapan kita melakukan, bagaimana tata caranya kita nanti jelaskan setelah yang akan kita sampaikan. Setelah uraian Pranda tadi, kita ajak istirahat sejenak untuk memperhatikan, menyaksikan pariwara yang akan lewat ini. Ya, inggih, para pemirsa, ngiring mangkin istilahné mangda wénten istilahipun uning ring pamargi banten Labasai puniki. Iwau tadi lupa menaruh kelapa. Kurangnya kelapa gading. Bungkak, ya, bungkak. Kelungah, kelungah kelapa gading itu pada saat mengaturkan itu dibuka. Airnya itu disiramkan. Oke, silakan para pemirsa kalau ingin bergabung, ngiring pranda ring studio, silakan, nanti nomor telepon yang telah ada di layar televisi semeton sareng sami. Nah, nika boleh melakukan interaktif yang menanyakan yang tidak paham. Menawi ada ragu-ragu ataupun ada pertanyaan selain daripada banten ini. Boleh. Oke. Inilah perlu pranda sampaikan karena pranda mengambil topik itu sesuai dengan yang, apa namanya, sesuai dengan harap kita bersama, ya, itu mendapatkan keberhasilan bagi kita semua yang tergelut di bidang usaha. Yang tidak usaha pun perlu pada saat-saat, suatu waktu kita mengaturkan banten ini. Dia perlu pranda memaknai banten-banten yang kita buat. Masih banyak ada banten-banten yang kita perlukan, yang kita maknai. Banten odalan, banten pecaruan, di banten pecaruan ada banten otonan. Kunci-kunci banten oton itu apa? Dan odalnya apa? Ya, odal-odal itu perlu masing-masing kita memerlukan suatu struktur susunan upacara-upacara agar baik. Ya. Mungkin di buku pranda sudah ada, mungkin ada yang menerima itu, yang sudah ada mohon kepada pranda. Itu ada susunan upacara yang kita aturkan pada saat kita piodalan. Malih jebos pranda sedeng mabaos dados ngranjing nggih, para pemirsa. Nggih. Ngiring jagi napi adan mangadu rasa, mligbagan indik padaging-daging yadnya dué. Ya. Upakara-upakara yang kita akan perbuat, ya, agar betul-betul bermanfaat, supaya jangan mubazir kita membuat upakara itu sendiri. Di dalam melaksanakan upacara, ya, upacara-upacara, ya, ada melapas, ada piodalan di rambut sedana, ada odalan istilah, apa, membuka warung. Membuka warung itu perlu kita perhatikan ya semua. Ya. Niki sampun wénten ngranjing ki Pak Ketut saking Tabanan, ya. Durus Pak Ketut ngranjing, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, yang mataken atu. Nggih. Napi niki setiap Kajeng Kliwon niki ngatur anu banten Labasari niki atu? Setiap Kajeng Kliwon. Nggih. Malih? Nggih, kénten titiang mataken niki atu. Nggih. Inggih patut niki ngaturan banten puniki di tempat warung dan di tempat usaha niki diusahakan pada hari-hari penting saja. Yén mrasidang setiap Kajeng Kliwon atau Purnama Tilem, Pilih salah satu, tentukan, niki, yén mrasidang ring tilemé, nah, ring tilemé punika mengaturkan banten, niki banten istilah laba sai, dan pada piodalan, nah, pada piodalan rambut sedana. Itu yang terpenting. Yang lain boleh suatu waktu mengaturkan ini. Niki mengaturkan banten, kan. Yang wajib kita mengaturkan banten pada hari, tapi piodalan rambut sedana. Pada Buda Cemeng Klau, ring pedagangan, ke ring pedagangan wajib mengaturkan siosan ring banten rambut sedana, tambah banten laba teka sai punika. Ki lan patut, pamargi niki becik, yén sampun jagi margiang banten niki becik punika. Rasang raris pamargin yadnya dué, rasang raris punika. Rasakan semua setelah kita mengaturkan sesaji ini, bagaimana perkembangan. Ya, perkembangan usaha kita bagaimana. Itu dah yakini, nah, tapi tidak mendadak begitu. Habis mengaturkan, bénjang pang bawa ada hasil, tidak. Berjenjang, ada jangka waktunya. Kelah pamargi, karena patut tiga pamargi ngatur banten, yang wajib pada saat odalan Sang Hyang, tapi adané, ring Buda Cemeng Klau niki. Asem. Nggih, niki ring ungkur Pak Ketut, ring Tabanan niki Pak Putu ring Karangasem. Nggih. Iya, iya, iya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Durung titiang wénten atur ring Prangga, durung titiang matur rena pangampura yan ten manut ring arsa. Nggih, nggih, nggih. Inggih sané takénang titiang, riantuk wongan indik caru, asapunika. Napi? Caru pamahayu karang. Oh, caru. Caru pamahayu karang. Alitang ke TV, Dik. Oh. TV-nya kecil malih, Dik. Ah, nggih. Ah, nika. Iya, iya. Nggih, nggih, nggih. Caru pamahayu karang. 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 Punapi ciri-ciriné? Nganggén ayam krumbun napiké perlu dagingin ayaman? Ya. Oh, nganggén ayam brumbun. Inggih, inggih. Inggih. Iki pamahayu. Dagingin ayaman, asapunika. Oh, macaru biasa maksudné. Inggih, inggih, patut, oh, inggih. Nggih. Inggih, inggih. Inggih, ring pekarangan asapunika. Nggih. Ring pekarangan kebon titiang asapunika. Nggih, malih ayaman ring pekarangan. Inggih, suksma. Malih, wénten malih. Ada malih? Wénten nika manten. Oh, nggih. Nggih, niki Pak Putu ring Karangasem ya, ampun bergabung ya. Liputan titiang antuk parama suksma. Nggih. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, nggih. Nggih, Pak Putu, suksma puniki sampun ngranjing. Ki caru pamahayu karang niki. Niki caru macaru di pekarangané, nggih. Yén macaru, caru pamahayu karang, karena ulian karang panes, nganggén ayam brumbun wénten. Ya. Wastanipun caru sasabrana kalebon amuk. Ayam brumbun ulamné niki. Ki, kadén niki, anu, takénang Pak Putu. Yén caru nganggén, napi adané, macaru ayam brumbun, sané molahipun kutus, molah kutus niki, ayam brumbun akéh olahné. Ika olahipun dados kutus tanding, kutus ketengan, dan kutus kawisan, punika patut nganggén ayaban. Madaging ayam nika tumpeng pitu. Genah langsung ring caruné. Madaging tumpeng pitu ring caru. Tumpeng pitu utawi tumpeng lima. Ika ayaban caru siap marumbun. Yan caru pamahayu pakarangan ulian panes, niki wénten pamarginipun, wastanipun caru sasambrana kalebon amuk. Taler ayamipun ayam brumbun, molahipun dados limang kawis. Limang kawis, genah ring sing tengan karangan pun, blulangipun di tengan karang, pekarangané, madaging olahan ayam sebagaimana biasa, matambah raris tumpeng brumbun lelima. Punika, tumpeng brumbun lelima, punika ayam brumbun taler. Sané kangin, sané pananggun karang kangin, nganggén tumpeng putih limang bungkul, tumpeng putih limang bungkul, ika dagingan karangan siki, bayuan siki. Sané kelod, madagingipun tumpeng barak limang bungkul, madaging kawisan, atau bayuan, kawis bayuan, nika sané kauh, madagingipun tumpeng lima kuning, madaging kawisanipun, sané kaler, madaging tumpeng lima, tumpeng wénten jojon lima, lima niki, dagingé kawisipun ayam brumbun nika, nika. Niki caru pamahayu karang panes. Sané kabaos, caru niki caru sasambrana kalebon amuk puniki. Ki perlu sabilang rumah puniki. Sabilang rumah sané keni panes pekaranganipun. Niki wénten istilahipun siap mamunyi sing karuan jamipun. Siap mamunyi ten karuan ring suaranipun. Benehné ayam ané wani makruyuk, ikun matekok ipun. Tekak tekok, tekak tekok, kénten peteng. Ki perlu anggén caru sasambrana kalebon amuk ayam brumbun, olahan dados limang kawis. Dan atur baos pranda sari wau, ané kangin tumpeng putih, sané kelod tumpeng barak, sané kauh tumpeng kuning, sané kaler tumpeng selem, sané ding tengah tumpeng brumbun, sami pada-pada limang bungkul. Kan. Reweh raris padaksina pejati siki, kelod daging pejati, kaler daging pejati, kangin daging pejati, kauh daging pejati, ring tengah daging pejati. Ke. Ika aturan ngrereh dina Kajeng Kliwon. Kan Pak Putu, yén sampun macaru brumbunan, olahipun dados kutus, ketengipun kutus, kawisipun siki, ika madaging ayaban. Daging ayam pun. Yén sané wau, pamayu karang, béda nika. Pamayu karang ulian nika pun ciri-cirinya tidak baik. Ayam maketekok ipun nika tepet nika nikala. Ke, des lemah matekok ipun. Ten waktunipun matekok, yén waktun matekok ipun mataluh, becik nika. Kan, ten ciri napi. Yén niki yang tekok pada saat tidak waktunya, nika ampun ciri-ciri yang tidak baik. Nikalah istilahipun nganggén caru pamayu pekaranganipun. Nika ulian ciri-ciri pamanes karang. Yén sampun raris sané siosan, Nénten malih, wénten malih. Yén bayam brumbun anggén pangrasa karya, iki wénten masih macaru di pekarangan. Ayam brumbun molah dadi limang keténg. Taler ayam brumbun bakar. Ayam brumbun molah dados lima, nika caru mercukuna wastanipun nganggén pangrasa karya. Nika yén jagi makarya napi saluiripun sané wénten ring pekarangan menika kalaksanayang, nika anggén pangrasa pinih riin, pacaru ring pekarangan anggén pangrasa sakancan karya sané kabuatang. Inggih, menika malih jebos malih lanturan yén wénten jagi kayun jagi mapiasané magenu wirasa durusang malih jebos rauh, nelpon malih sakadi nomor telepon sané sampun wénten ring layar. Sané mangkin ngiring sareng-sareng nyaksiang pariwara sané jagi lintang puniki. Inggih, para pemirsa, malih lanturang durus, para pemirsa sané jagi nyarengin magenu wirasa durus ngranjing. Jagi wénten pakayun mabaosang indik napi kawéntenan ring umat dué. Jadi patut icén pranda penjelasan puniki sané uning pranda, ya. Iwau sané mangkin nganggén topik niki, banten laba sai, puniki laba sai. Sané pikenohipun nganggén ring sajeroning usaha pedagangan, warung, niki warung sami. Ya, sami patut iraga sareng sami ngrasayang. Niki ngranang pamargin yadnya dué, pamargin usaha dué, ngranang becik. Sajaban wénten istilahné, napi, sané noro-noro puniki, sané mengganggu, yén sampun margiang puniki, banten niki becik pikarsa, pikayun, pikenoh, pamargin iraga jagi ngamargiang yadnya puniki. Niki pamargi sané mabuat anggan pranda memilih topik yang paling tepat untuk pemirsa, yang pengusaha, ring pamargin yadnya dué puniki, adakah yadnya yang untuk usaha? Wénten. Wénten tambahnya tulus ayu, tulus dadi. Niki laba sai. Niki wénten, Bu. Niki sampun wénten malih, nggih, Pak Putu ring Gianyar. Nggih. Nggih, durus Pak Putu, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Pedanda sané banget, yang setia lagi. Ampura malih jebos yan wénten atur titiang nénten manut ring pakayunan dué. Nggih, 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 ten sapunapi, durus, durus. Sané wau, Iratu maosang bantené laba teka sai nika aturan ring tatkala apa, Buda Timang Klau. Nah, titiang ngunasang ring Ratu, Betara sira sané ayat jaga ngaturang banten punika, tiosan ring Buda Timang Klau. Sané kaping kalih, Ratu, titiang nunasang napi kéwanten banten sané wénten ring sorohan bebangkit. Tur maning ulamnyané taler cara-cara ngolah ulamnyané nika. Olah ayam. Punika sané banget tunas ring Nggih. Santukan, nggih. Oh, nggih. Ulamipun. Santukan ring acara puniki becik pisan, akéh titiang polih pengetahuan, Ratu. Matur suksma, Ratu. Bangkit napi niki, bangkit napi niki? Bangkit kan akéh. Bangkit napi? Bangkit énten tu sané ageng. Sané ageng nika bangkit Makaras. Bangkit yang tak ni maksud nika kan pat wénten bangkit, lima wénten bangkit, bangkit cén maksud niki pang ten rancu. Ya, bangkit né cén, bangkit né cenik, ané madya, ané agung, ané utama drama. Wénten bebangkit rombong, nah, nika wénten bangkit istilahipun bangkit cagak. Bangkit cén pilih niki. Bangkit sami. Anu utama, Ratu. Nggih. Ané utama, nggih, nggih. Utama. Nggih, sangat utama, nggih. Nggih, nggih, ya. Pak Putu, ya. Nggih, matur suksma, Ratu. Nggih, rahajeng-rahajeng, Putu. Pun suksma sampun nyarengin puniki. Pak Putu nih kan. Nggih, Pak Putu ring Gianyar puniki. Ke Pak Putu ring Karangasem. Udah itu pamargi yén sampun caru kebiasaan dasar feodal punika nganggén ayah abang punika. Ayam numpang pitu atau ayam numpang lima ring, aduh, dados punika nggih. Raris Pak Putu ring Gianyar. Napi én sorohan bebangkit? Niki ampurang niki secara singkat. Karena nyidang menjelaskan satu waktu niki mepet pisan niki. Mepet, waktu niki mepet. Ya, cuma lagi 6 menit puniki, ya. Banten sorohan pokok niki wénten santun gedé. Ya. Wénten tadah bebangkit, wénten tadah alas. Ya. Wénten istilahnya, apa adané, tumpeng-tumpengipun. Ané penting boleh tadah alas, matah-matah, sami. Nika wénten bagia, ada Ibu Sugih, ada Pulo Kerti. Punika édipun wénten suci kalih, wadah pragembal, secara garis besar, wénten istilahipun jerimpen, penyenengipun, tumpengipun sané utama, tumpengipun 66. Wastanipun bebangkit Makaras. Jajanipun puniki, nah, sampun wikan sareng sami punika jajan bebangkit. Ring balén bebangkit punika madaging istilahné, nah, bilang bucun balén bebangkit nika madaging caratan, coblong, wénten istilahipun jempiri, malih wénten bruk, madaging pehan, madaging madu, madaging asap, napi adané, bom warak, madaging arak brem. Nika dagingipun sané bebangkit utama. Bebangkit utama niki madaging kotak. Nah, niki madaging kotak ring tengahipun. Madaging kotak, madaging prabot pandé. Ke yén bebangkit utama, bangkit Makaras niki. Yén karya agung makebo, wau nganggén bebangkit Makaras niki. Dan wéntenipun, napi wastan malih, tumpengipun, wénten napi adané, pragembal sampun, napi wastané, kénten jerimpen kalih, jerimpen ageng. Punika. Nah, nika secara singkat pranda menyampaikan, ya, secara singkat niki. Secara singkat sekali punika karena raris bénipun, ulamipun, ulamipun Yén sampun nganggén bebangkit makaras punika, sami ulamipun nganggén itik. Pun gayahipun sampun nganggén gayah utuh. Punika gayah, gayah, baos magayah. Taler wénten madaging saté rénténg. Nah, saté rénténg kabaos ancak bingin. Nah, sané yén makaras puniki wastanipun ancak bingin. Kan. Yén sampun bangkit alitan punika wastanipun dangsil. Panyeneng lan dangsil. Yén sampun bebangkit makaras, wastan ulamipun ancak bingin. Kan. Niki soroh saténipun penasan puniki. Soroh dasa saténipun. Pit babipun dasa, napi adané, serapahipun dasa, lematipun dasa, pit balungipun dasa, jepit gunting dasa, suduk rungipun kak dasa. Sami, sami madaging asem, kleklet, sami padem dasa nika ulam bangkit makaras. Sami padem dasa. Kan. Yén makarya tuwuh-tuwuh, ulam sané apanan masarat, dasa kali ping. Nah, dulu silahkan dasa kali ping. Ping kuda nyidang. Nah, nika yén nganggén saté tegeh, nganggénipun guling, yén sampun makaras, gulingipun itik, nénten nganggén guling bawi. Kan, yén makaras. Raris gayah pupus. Kan. Gayah pupus nika sami. Bangun urip. Rebasan. Nika ulam bebangkit makaras. Gayah pupus nika ampun madaging gayah utuh, gayah pupus nénten, malih makarya gayah utuh manggén. Yén gayah pupus nika anggén bebangkit sané alit. Nggih, sané menengah, niki sané utama, niki sampun nganggén gayah utuh pamarginipun. Wénten gayah utuh, wénten gayah sari, wénten gayah pupus sané pinih alit. Ka ulam bebangkit wastanipun. Nganggénipun guling, yén sampun ané pinih alit, punika gulingipun bawi. Sané bebangkit madian punika gulingipun itik, napi malih bebangkit sané utama, gulingipun itik, yén mrasidang itik putih. Ki ulam bebangkit sané manut darma kacaruban. Kan daging rebasipun, bangun uripipun sami. Punika pamarginipun nganggén gulam napi. Yén ring bebangkit, dagi datengan pangaturan, bajeg, nah, ki pajegipun. Yén istilah mangkin mangki, wénten karangan, maulam karangan. Yén bangkit ageng maulam karangan, mapajeg. Kilah istilah ulam-ulam bebangkit punika bervariasi. Bebangkit nika makéh. Bebangkit rombong, bebangkit macagak, bebangkit bogem, bebangkit makaras, bebangkit penyon, nah, bebangkit sarad agung. Sané pinih ageng bebangkit utama pisan nénten nganggén ulam, cuma nganggén guling itik putih jambul. Sané mawasta napi, bebangkit sarad agung. Nika pamargin ulam bebangkit. Karena waktu niki singkat, sekilas pranda sampaikan punika, ya, mangda uning taler adan-adan bebangkit dan nika Adam Gayah ten sami bebangkit nganggon guling céléng. Ten nganggon gayah utuh sami. Wénten gayah utuh nganggén bebangkit makaras wau. Wénten bebangkit macagak, bangkit agung mabogem, nika nganggén guling, nganggén istilahné gayah sari. Gayah niki. Yén sangkit sané, napi atan bebangkit sané pinih alit, wastan bukun bangkit rombong, ulamipun gayah pupus. Sami madaging pamarginipun. Menika Pak Putu ring Gianyar, sekedar niki sekilas secara singkat, kéngkén bentukné nika tondén, Pak. Yén kéngkén caran ngaé, Pak, nika nanti, nah, nika dados rauh ring grian pranda, ya, praktek, ya, sehari-hari nika dados. Nggih. Menika dumun, santukan kabanda untuk galah puniki saking pranda. Menika dumun, menawi wénten pikenohipun, bénjang pungkur malih wawanin puniki, utawi melalui télépon mataken ring pranda durusang puniki napi sané ngeninin indik bebantenan durusang pranda cawis dengan baik puniki. Nggih, menika santukan banda ban waktu niki pranda jagi mengundurkan diri saking studio, nglantur ngucaraken parama santi. Om Santi, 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 Om.